a re bue o seng hona ka ditlhonolofatso tsa morena le ka moo di fumanahalang kapa di tholahalang ka teng. Mme ditaba tsa kajeno re tlo di fumana ho tswa bukeng ya Kgenese kgaolo ya 32 temana ya 26 e balehang tjena. Yaba o re ntese ke ye hobane mafube a hlahile, ampa a re hanka ke ka o lesa wa ya o eso ntlhonolofatse. Baratuwa le metswalle, ho seng ha tsatsi lena re kopana le ditaba tsa Jakobo a le tseleng e tswang ha malomae Labane, mme tseleng o kopana le kganyetso ho tswa ho moenae Esau, mme nakong ya bosiu kapa ha bosiu bo fihla, Jakobo o fihlelwa ke boroko a robala ka thoko ho tsela. Mme moo a robetseng teng baratuwa le metswalle, Jakobo o lwana ntwa le lenyeloi la Modimo, mme re fumana lenyeloi la Modimo le lwantshana le Jakobo bosiu bohle, le lwantshana le yena meso ya ba ya hlaha. Jwale baratuwa le metswalle, thuto eo re fumanang mona ke hore Jakobo o robetse bosiung a ena le tshabo ya hore ngwana bo Esau a ka mmolaya, empa o tsoha bosiu kapa o tsoha hoseng ho ena le thuto e ntjha eo a e fumaneng, hore kapa thuto eo Jakobo a e fumanang mesong ha tsoha kapa ka morao ho ntwa le lenyeloi, ke hore le ha o ka lwana, mohlomong o ka tshaba batho, wa balehela batho, empa haebe o na le Modimo kapa ha Modimo le lehlakoreng la hao, ha Modimo o tsamaya le wena, ha ona letho lo lokelang ho le tshaba. Ha Modimo o nka leeto le wena, ha ona letho lo lokelang ho le tshaba. Jakobo moo a leng teng o robetse bosiu a tshohile ngwana bo Esau hore o tla mo bolaya, empa tshireletso eo a e fumanang ho Jehova bosiu bohle ke yona e tsohang e mo fa kgothatso. Jwale baratuwa le metswalle, hoseng ha tsatsi lena mohlomong le wena o batla ditlhonolofatso tse tswang ho Modimo, o batla ditlhonolofatso tsa Modimo. Hona le batho bao ditlhonolofatso ha di ne di se di le tseleng, ditlhonolofatso ha di se di le haufinyana, yaba ba fellwa ke tshepo Modimong, ba tlelwa ke mokgathala, ba ipotsa potso tsa hore ha ke ne ke etsa hantle hakana, ha ke ne ke etsa se itseng le se itseng, e ka ba ke eng Modimo sa ka ba mputsa, ha ke ne ke etsa se itseng le se itseng, ke dula ke le ka hare ho kereke ya Modimo ka mehla le mehla, ke ka lebaka la eng Modimo sa ka wa re letho ka seo, empa Modimo o putsa batho ba leng ka ntle ho kereke ya ona. Baratuwa le metswalle, seo re lokelang ho ithuta sona ditemaneng tseo re badileng kapa temaneng eo re badileng, ke hore Jakobo o lwanne ntwa, a phehella ho lwana ho fihlela mesong, ho fihlela ba fumana tlhonolofatso. Le wena phehella, haebe o batla ho fumana ditlhonolofatso tsa Modimo, phehella ntweng eo e lwanang ya moya ka Kriste Morena. Amen.